Hawi dawt nu le pa hna, nan dam cio hna maw? Nihin chun caan ah interview kan tuah hnga dingmi hi Indigenous siangngakchia chungin scholarship an kan ngah piaktu an si hna. ZAIC min in nihin chun caan ah nan kut kan i tlaih hna. Atu bantukin scholarship nan kan ngah piak ti thawng kan theih tikah khuami aiawh in siseh, International Chin miphun dihlak aiawh in siseh, nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tei nan maknak cungah siseh, hlawh nan tlinnak cungah upatnak kan i pek hna. Nan konglam tawi nan kan chim kho hnga maw? Keimah ka min cu Emily Ngun Hlei Sung a si i ka nu le ka pa hi Zephai khuami Pu Mang Bik le Pi Cer Iang an si. I unau paruk kan si i kei hi upa bik changtu ka si. Atu hi Indianapolis khua ah khua kan sak lio si. I hi bantukin biaruahnak caan ṭha kan ngeih ve caah ka lung tuk ve. Keimah ka min cu Ryan Kham si Zephai khuami ka si ve. Ka pa min hi Zang Uk si, ka nu min hi Siang Zi si. Unau chuakmi pali kan si, upa bik changtu ka si. Atu hi Indianapolis, Indiana ah chungkhat tein khua kan sa. Hi bantuk i nan nan ka pek ve caah ka lung. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Cuti si ahcun atu bantukin scholarship nan hmuh ti thawng kan theih tikah kan i lawm tuk hringhran i scholarship nan hmuhmi hi zei bantuk scholarship dah a si, a min cu khawh cun zei bantuk nih pekmi dah a si i nan sianginn kainak ahhin zeitluk dah a cover timi kha nan kan chim kho hnga maw? Aw, kei scholarship ka hmuhmi hi Lily Endowment Scholarship ti si i hi scholarship nih hin kum li chung college ka kainak ding a man tuition man le a dang herhmi pawl ka pek piak lai i cu hlei ah kum khat ah hin zakua ka sianginn cauk man ding caah hin a ka pek chih te lai. Hi scholarship hi Central Indiana Community Foundation timi nih an ka pekmi a si. Kei scholarship ka ngahmi hi kei Millennium Scholarship ti a si. Bill Gates le a nupi nu Melinda nih foundation in an tuahmi a si. Mah scholarship ka ngahmi nih hin college ka kainak ding caah a dihmi a dihlak te tuition man siseh cauk man le transportation man zong a liam dih le mah scholarship hi master le doctorate degree tiang cover lai. Tampi kan ngei. Cuti si ahcun hi scholarship nan ngahmi hi nan sok lio ah hin kan ngah lai tiah nan i zum maw? Hi scholarship hi ngah ding in cun timhtuahnak cu kan ngei ve ko. Zeitindah zeitindah ka ngah khawh lai ti cu fakpi cun kan i zuam ve ko. Nain kan ngah khawh taktak hnga maw ti hi cu a nganpi cun kan i zum lem lo. A ruang cu scholarship a sokmi hi tampi an si i zakhat leng zahnih leng an si tik hin kan ngah taktak hnga maw ti hi cu kan i zum lem lo. Nain ngah khawh ding cun kan i zuam ve ko. Mah scholarship kaa sok lio hin ngah ding cun kaa zuam tuk. Class ka laknak ka laknak kip zong siseh ngah khawhnak mah scholarship ngah khawhnak ding kaa zuam. Cun mah scholarship hi nationwide competition si caah a sokmi hi thong sung le thong nga leng kan si i mah nak cungah ngah khawhnak ding hi cun half half in ka um. Ziah kan ti a si cun nationwide si caah khan US ram kip i a sokmi si caah khan US ram kip ah cun micat thiamthiam tampi an um caah hin ka sok ahhin cun ka ngah kho hnga maw ti hin ka ruat tawnmi si ko. Cuti si ahcun nan bia karlak ah atu ah Emily nih na ngahmi scholarship hi cu Indiana State chung lawng ah i zuammi a si tinak a si cu te. Lily Endowment hi cu vawlei pumpuluk ah khin an tuah ve ko. Nain keimah ka ngahmi tu CICF nih an tuahmi cu Indiana chungah khin an tuahmi si i ramdang ah khin an tuah ve ko nain khin keimah ka hmuhmi tu hi cu a county county in khin an tuah le keimah ka hmuhmi tu hi cu Indiana chungah khin an tuahmi si. Cuti a si ahcun hika hin Paul Ray nih a chim hmasa khan anih a hmuhmi scholarship kha doctor tiang a cover a ti tikah hi a sokmi scholarship hi zei zei ruangah dah na sok ve lo, sok nai tim lo maw? Keimah kha sianginn ah khan ka sayama nu nih hin hi scholarship hi Lily Endowment hi rak i sok kha ka ti le cun ka sok ka sok dih hnu khan Lily Scholarship aa sok mi pawl kha cu nan i sok kha hau ti lem lo tiah khan a kan ti. Cucaah khan kan hei ka hei sok lomi si. Si hi zawn ah hin ka lung ah um ngaimi pakhat cu scholarship pakhat sok tikah hin a dang hi teh pahnih pathum tiin sok chih khawh a ngah maw? Sok chih khawh cu a ngah ko. Scholarship a fa tete zong a um. Cun a nganpi hi pawl hmumi bantuk zong khi um sok chih cu a ngah ko nain khin kan hawile cang opportunity khi kan saya kan saya le nih khin zeitindah kan ngah khawh cio lai ti khin kan ti caah khin nangmah nih mahin na sok ahcun ma pakhat. cu nangmah nih na sok hi hau ti lem lo tiah kan timi khi si lai tiah khin ka ruah. Ah, si lunglawmhnak tampi ka nei. Cuti si ahcun hi scholarship soknak ding caah hin zei bantuk a hi a chin, zei bantuk quality hi dah kan neih a herh i zei bantuk minung khi dah hi scholarship a pemi hna nih hin an i zoh hna. Cu khawh cun hi scholarship soknak ding caah hin zei bantuk timhtuahnak le zei zei te pawl dah tuah a herhmi a si tawi fiang deuh in kan chim kho hna maw? Mah kei Millennium Scholarship ngah khawhnak ding caah hin cun a hmasa bik in zohmi cu ngak a si. Minung hi ca mah a ngahnak a ngah dingmi mi hi ca thiam an thiam lo. Cun cathiam lawng kha za loin community activities siseh, school activities siseh, cun zeitluk in leadership rian hin rak ṭuan ti si cun mah kei Millennium Scholarship hmuhnak ding ah cun anmah nih an requires mi GPA khi 3.3 khi a tlawm bik nga si. 3.3 in a cunglei a ngahmi lawnglawng nih kan sok khawh a si. Mah kei Millennium Scholarship hmuh khawhnak ding caah hin cun essay kan ti. Mah essay khi phun riat ṭial a si. Phun riat ṭial a si. Mah essay phun khat ah khin at least 1000 word ṭial a si. 1000 word cu page khi pahnih pahnih in pali karlak ṭial a si. Mah essay phun riat kan ṭialmi kha an zoh i mah hnu cun kan hmak te hna kha an zoh i mah hnu lawng cu mah scholarship pekmi a si. Keimah ka ngahmi Lily Scholarship, Endowment Scholarship nih requirement a ngeihmi pawl cu Pawre nih a vun chimmi kha mi he khan ai lo pah ko. GPA khi an zoh bik, hmasa bik ah GPA khi an zoh i zeitluk in dah mah siangngakchia nih hin ca lei ah ai zuam timi khi an zoh. Requirement cu GPA requirement cu kannih hi 2.5 khi a si. A si i mah di ahcun school activity khi an zoh fawn. Sianginn ah ai cawlcanghnak sports lei ah ai pe maw, cun art lei ah ai pe maw, music lei ah ai pe maw ti khi an zoh chih. Mah dih hnu in cun volunteer activity, community volunteer ti le community ah zei bantuk in dah alaka in rian a ṭuan timi khi an zoh ve. Interpreter khi holhlet te hna ah khin zei bantuk hour, zeizat hour in dah a ṭuan timi te hna khi an zoh ve. Mah hlei ah cun church activity zong khi an zoh chih. An zoh chih i hi scholarship ngahnak ding caah hin essay khi panga kan ṭial ve, phun nga kan ṭial i kanmah Lily Endowment Scholarship kan i sok lio ah hin sianginn in sianginn ah khin candidate ca khi an lak ta an lak ta i kanmah sianginn in khan minung pahnih thim a si. Mah dih hnu in khan county caah khan an thim chap rih hna. Cuti si ahcun hi bantuk scholarship hmuhnak ding caah hin zei bantuk activity ah dah i teltum a herh i zei bantuk activity ah dah atu ah hin nan i tel? Keimah kai telnak activity kai telnak pawl cu sianginn ah hin National Honor Society ah hin member ka si i macun Key Club zong ah kai tel, Green Earth Society zong ah kai tel, macun International Club zong ah khan kai tel chih i club a ummi paohpaoh khi cun tel khawh hi kaa zuam. A ruang cu mah hi scholarship soknak zong ah khan caah zong ah khan ṭial chih, leadership skills ah khan ṭial chih a herhmi si i macun hi lei ah hin community lei ah BACI, Burmese American Community Institute timi lei ah kai tel ve. Kai tel i sianginn lei ah volunteer a herhnak paoh ah khin kan chuak kan chuak ve. Cun cu hlei ah sianginn ah choir class zong kha ka lak chih ka lak chih i coffee house hna zong ah khin concert te hna khin kai tel chih. Kei school activity ah hin cun Key Club siseh, National Society siseh, Green Earth Society siseh, International Club siseh, Spanish Club siseh mah cun kaa tel i Green Earth Society ah hin Vice President hi ka rak ṭuan. Ka rak ṭuan dih hnu ah atu hi Rally Dance Marathon an ti. Rally Rally Hospital i siangngakchia caah bawmhnak bawm ding caah khi pheisa khin fundraiser kan tuah i maka khin dancer community ah kum ve. Maka cun school activity ah kaa tel. Community activity ah hin cun Burmese American Community Institute ah hin kaa tel. Cun adang khi interpreter zong siseh khi bawm hal dingmi community ca bawm hal dingmi hna khi volunteer tuahnak kip ah khin tel khawh kaa zuam. Cuti si ahcun atu ah hin zei bantuk line dah lak nan i timhmi a si? Keimah line lak ai timi cu business line a si ko. Keimah kaa timi cu medical field si, doctor line hi ṭhut kaa tim. Cuti si ahcun business cu hei kai law kum zeizah dah kai ding a si hnga? Undergraduate ka cu kum li ka kai lai i padi hnu cun master hna ka lak khawh si ko. Cuti si ahcun undergraduate tiang lawng maw kai nai timh, atu ah hin zeitluk dah nai timhnak a si? Master tiang kai kai tim ko. Okay, a ṭha tuk. Ti si ahcun Pore te hi doctor kainak ding caah hin kum zeizah dah a rau hnga? Doctor kainak ding caah hin doctor degree taktak zong nan khi cun kum riat a hau. Kum riat a hau i mah kum riat i kum riat i hnu doctor taktak sinak ding i hospital te hna rianṭuannak ding ah hin cun internship a hau i internship khi kum thum at least kum thum khi kai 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 a hau ṭhan. A dihlak in cun kum 11 hrawng khi a hau rih. Atu i scholarship na ngahmi hi ramdang lei tiang zong sianginn kainak dingah a cover an timi hi a si maw? Aw si, atu scholarship ngahmi cu ramdang nak lei zong khi a cover. Ramdang nak ti ah khin mah ka cun abroad study an ti. Abroad study an ti tikah khan mah ka ramdang ah khin va kal i a dihlak tein khin BA te hna ramdang va lak cun a ngah theng lo. Natin mah ka BA kai kai pa in khan ramdang ah khin thlakhat thlahnih hrawng khi ca va cawng mah khi a ngah. Cuti si ahcun hi scholarship hi hei ngah hlah law hi BA na kum li chung na kainak ding caah hin na sianginn he pehpar in zeizah hrawng dah kum khat asiloah kum li chung ah hin a dih ding a si hnga? Kan sianginn kainak ding caah hin cun kum khat ah hin thong 20 le thong nga hrawng hi a dih dingmi si i thong 20 le thong nga in thong thum thong 30 karlak hi a dih dingmi si i kum li chung kan vun kai si ah khin cun a tlawm bik ah ting khat hrawng hi cu a dih dingmi si. A si le pawl nang teh kum riat a kai ding na si tikah hin zeizah hrawng dah a dih hnga? Kum khat ah hin cun thong sawng thong 20 le thong nga a dih ding si. Kum riat chungah hin cun a tlawm bik he thong I mean ting hnih hrawng khi a dih ding si. Si lunglawmhnak tampi kan ngei. Cuti si ahcun atu ah hin mino te nan si bantuk in biaknak lei kap he pehtlai in maw biaknak lei kap ah khin thlacawnnak ti bantuk phunphai ah khin teh nan i tel tum kho pah maw? Khi bantuk nan i telnak te ah khin teh nu le pa hna nih khenkham hna nan tong pah maw? Keimah personally cun khamh cu ka tong lem lo. Ka si khawh chungin kai zuam ko. Ka si khawh chungin kai zuam ko. Se ke ong si ve ko nu le pa lei in cun zeihmanh khi um lo. Biaknak lei ong siseh, mino cawlcanghnak ong siseh ka si khawh tawk chung kaa zuam ve. Cuti si ahcun atu lio ahhin Khrihfabu cheukhat hna le Khrihfa upa hruaitu hna ruahnak ahhin atu chan a hleice in a ram thumnak ummi kan caah mino sianginn kaimi kan caah cun fimcawnnak ding caah hin a donh khan. Cucaah cun hi mino hlaremhnak le hlacawnnak tite pawl hi a um a hau lem lo tiah a ruatmi an um. Cu he pehtlai in nannih zong nih zeitindah nan ruahnak nan kan chim kho hnga maw? Hi bantuk bu lei ah mino cawlcanghnak ti bantuk a ummi hi kei ka ruah ning ahcun a herh tuk tiah ka ruah. Zeicahtiah kan ti si ahcun Khrihfabu Khrihfabu a dirkamtu cu mino kan si ve tik hin hmailei caan zongah hi bantukin biaknak hi a tlau nakhnga lo mino pawl nih mah bantuk ah hlacawn ti bantuk kan tuahmi hna hi a herh tuk tiah ka ruahmi a si. A si tunai mi chim a chimmi bantuk khan Khrihfabu cu mino nih dirpimi si ve caah khan mino Khrihfabu in mino tel lo zeihmanh si kho lomi si bantuk khan Khrihfabu ah mino kan i tel ahhin kanmah zong kanmah zong khi thazaang khi tampi kan la ti ka zumh. Si ka lawm. Cuti si ahcun nihin ni vawleipi hi kan zoh a si ahcun vawlei cungah missionary a ṭhawng cemmi hi a pakhatnak ah US, a pahnihnak ah England, a pathumnak ah Korea an si i England ram zong hi kan zoh a si ahcun Mizoram tu khi an auh ṭhan cang hna. Mizoram tu nih thawngṭha an chim. Kan umnak US rampi zong hi kan zoh a si ahcun zumhnak le an tla ngai cang, an biakinn zong an zuar ti bantuk he kan theih. Korea zong hi US ram an phaknak hin atu hi kum zakhat an tling cang i kum zakhat an tlinnak zong kha naitan te 2003 ah khan celebration zong an tuah i sihmanhsehlaw nihin ni caan ahcun Korea zong nih hin an biakinn te pawl zong kha an zuar cang ti bantuk thawngpang kan theih. Kannih Chinmi hna zong hi first generation kan si bantuk in atu a phanka kan si i biakinn zong a kawl cuahmah a sa sa a sa cuahmah mi zong kan si. Sihmanhsehlaw hi hnu kum 50 kum 100 lei ah hin teh atu bantuk in hin kan Khrihfabu kan biaknak hi a tlau ve hnga maw? Zeitindah nan ruah ning a si? Nan hmuh ning nan kan chim kho hnga maw? Keimah ka hmuh ning ahcun Pathian hi pakhatnak ah kan chiah a si ahcun a tlau lai ti hi ka zumh lem lo. Zeiruang kan ti a si atu CBCUSA ti bantuk te hna organization a nganpi te hna a ummi thawngin hin hmailei ah mah bantuk i kan i tlaih kan ngeih kho peng si ahcun a tlau lai ti hi ka zumh lem lo. Ma cu nu le pa zong nih khin chungkhar thlacamnak te hna khi kan tuahpi peng si cun Bawipa nih kan umpi lai i ma bantuk hi cu a tlau lai ti khi ka ruah lem lo. Se mah hnu kum sawm ah hin cun kanmah kan Laimi sinak ah cun kan Khrihfa sinak kan minung sinak hi cun a tlau nem lo tiah ka zum ve. Zeiruang ti si cun atu i atu cu mino chan in si bantuk atu kan Lai mino hna hi zoh kan zoh hna si ahcun Khrihfabu lei khi aa pek takmi khi minung tam tuk an um cang. An um cang an um cang bantuk a pianthar thluahmah mi zong an um. Tu kanmah Khrih kanmah Laimi hi cu tu kan ṭhangcho chuahmah fimthiamnak siseh Khrihfabu lei zong siseh zumhnak lei kan ṭhangcho thluahmah caah mah tin kan um peng a si ahcun kanmah Laimi caah cun a him ko lai tiah ka zum. Nihin ni caan ah hin CNA CNF an dirhmun hi kan zoh tikah hin an thazaang a der ngaingai. Mipi lawng phaisa 150 kholh a si tikah hin nihin ni caan ah hin rianṭuantu le kap zong zoh tikah thazaang a der ngaingai. A cheukhat mipi zong nih hin a support lomi zong tampi nihin ni tiang ah hin kan um. Hi a si tikah hin hi CNA CNF dothlennak a tuah cuahmahmi a thazaang a ṭhawn khawhnak hnga ding caah hin hi ah hin Khrihfabu biaknak nih hin teh a dirhkamh a hau ko tiah nan ruat maw? Keimah ka ruah ning ahcun Khrihfabu lei zong nih hin dirhkamh a hau tuk ko tiah ka ruah. Zeicahtiah kan ti si ahcun CNF CNF um hlah sehlaw tu kan ram hi a rawk tuk dingmi khi a si tiah khin keimah nih cun ka hmuh ning si i cucaah cun biaknak lei nih hin kan bawm si ahcun biaknak biak bu pakhat bu pakhat ah hin member cuzat cuzat hrawng an um tiah kan si tikah hin biak biaknak lei nih kan bawm si ahcun minung pakhat nih atu na vun chim kha 150 ma an personal in an khawlnak an khawlnak ah nak in khin cun bu nih kan bawmh ah khin cun tam deuh khi rian ṭuan kho lai ti khin keimah ka ruah ning si. Si kei zong ka ruat ve. Atu CNF rianṭuannak kan theih ve bantukin kan miphun kan ram a kilveng kan si bantuk ah khan atu US a ummi Khrihfabu hna nih kan bawm hna a si ahcun an kilvennak kan ram zong kha a kauh thluahmah lai ti ka zum. Kanmah Laimi cu khoika hmun kip kan phanh zongah kan miphun sinak kan Lai kan Laimi sinak kan thlau kho lo ding kan si caah kan kan Khrihfa Khrihfabu cu kan bawmh hna a si ahcun CNF zong an rianṭuannak kha a ṭhangcho cuahmah le i mah mah nih cun kan ram zong kha a ṭhancho a ṭhancho chinchin lai tiah ka zumh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Cuti si ahcun miphun le ram kong he pehtlai in tlawmpal te hal kan duh ṭhanmi hna cu Nihin ni caan ah hin holh lei kap le miphun lei kap a dothlat cuahmah tu linguistic pawl nih an timi cu hi hnu 2000 kum 2100 ah hin cu ne an ti. Holh hi phun 50 hrawng hi a tlau lai an ti. Holh a tlaumi cu miphun tlau a si an ti. Cucaah cun kannih Chin miphun, Lai miphun, miphun a fate zong hi miphun lianpi he hin kan i cawh tikah hin kannih hna zong hi teh hi hnu kum 100 ah hin kan tlau ve lai tiah nan ruat maw? Hi hnu kum 100 hnu cu kanmah Lai miphun kan sinak in cun atu ka ruahnak in cun kan tlau men lo tiah ka ka ruah. Ziah kan ti a si ahcun kanmah Lai miphun cu Sunday ah church kan kal zong siseh kanmah Lai thil thuam te kan i kan i hruk. Kanmah kan kan nunphung kan ziaza khi midang sin kan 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 langhter. Kan langhter zong khi kanmah pum pumsa bang khin a lang. Kan thil kan i tuahnak zong seh kan Lai kan Lai kan Lai thil te kan i tuah. Cu cu so in kum khat voi khat Chin Nation Day kan tuahmi khi kanmah kan Laimi caah a ṭhahnem tuknak a lang. Ziah kan ti a si cun atu mah ka a ṭhangmi kan no le siseh mah ka a chungmi kan no le ca zong siseh mah pawl an tuah lo si ahcun cun kan Laimi phun sinak he a sullam he an thei lo lo. An thei lo caah te kan atu kan kan no le a ṭhang cuahmah mi mah ka a chuakmi hna caah khin a ṭhahnem tuk a ṭhahnem tuk caah khan atu mah kan miphun tlau lonak ding caah hin cun kanmah Laimi nih kan tuah hna dingmi cu kan kaa lawng si loin kan nun kan ziaza ah kan Lai miphun sinak mu kan kanmah kanmah Lai miphun zei miphun dah kan si kan sinak kha kan no le a ṭhangcho hna seh maka a chuakmi zong siseh a dang maka US ram kip ah ummi hna sinin kan Lai miphun sinak hi langhter peng usih law mah kan kan langhter peng le mah kha kan kan kilven a si ahcun mah nu kum khan kan Lai miphun sinak cu a tlau lo tiah ka zumh. Boren nih khan tam deuh cu vun chim cang i amah a chim hlei in khan chapchih ka duhmi cu atu CYO te hna hi kan ngei i mah bantuk organization Laimi miphun culture a kan kilven piaktu CYO te hna um caah khin kum hnih dan ah voikhat hna civui um tik khin mah bantuk caan ah khin Mirang holh khi kan hmang lem lo kan hmang lo i Lai holh tein khin zei kan tuah paoh khi hlasak siseh talent show siseh Lai holh tein kan tuah peng tik khin kan miphun cu a tlau lai ti cu ka zumh lem lo mi cu. Nihin ni caan ah hin Indiana ah khuasami kan si tikah hin Indiana hi milu zeizah dah kan si pakhatnak ah mu. A pahnihnak Indiana hi khua Laimi khua a sami kan tam tuk tikah hin state dangdang ummi kan Lai miphun hna zong rak i ṭhial an duh tuk ko na tein minung kan tam tuk tikah fimcawnnak lei hin a ṭha deuh lo ti nan theih tikah khan ai rak ṭhial ngam lomi zong kha kha bantuk kha tampi an um. Cucaah cun fimcawnnak lei ah hin zeitluk dah a si timi kha nan kan chim kho hnga maw? Atu ah hin Laimi hi Indiana ah hin thonghra leng kan um cang kan um cang i ṭi cun ka vun thei ve lo i keimah ka ruah ning ahcun Laimi ca i cun Indianapolis hi a ṭha bik tiah hin ka ruah. Zeicahtiah kan ti si ahcun appointment kan ngei tik zongah siseh state dang ah cun Laiholh a let tu khin um lem lo. Indiana cu appointment kan ngei tik siseh dawr kan kai zei kan kainak zongah khin holh let tu khin um ma cun zei a rianṭuanmi hna zong khi Laimi khin um pah tawn tik khi ma cun resource kan ngeimi Burmese American Community Institute ti bantuk khi state dang ah um lo hika cun um i kanmah nih ca le kan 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 i harnak te zongah khan a kan bawm kho tu an si. Cun cu hlei ah sianginn lei ah zong siseh Laimi kan tam tikah hin kanmah kan sianginn kainak Southport sianginn zongah hin Laimi opportunity tam deuh khi kan pek ve. EL class hna khi kan pek i macun saya le nih khin tampi khin a kan bawm ca khin keimah ka ruah ning ahcun Indianapolis hi Laimi ca cun ṭha bik ko tiah hin ka ruah. Opportunity hi kan ngeimi hi a tam bik ko tiah khin ka ruah. Si Emily chim bantuk khan Indianapolis hi a ṭha bik ko tiah ka ruah. Ziah ticun Laimi cu khuakalei kan um paohpaoh ah khe bawm kham a herhmi kan si caah khan keimah ka ruahnak cun mino minung kan tam kan tam deuh in mino hi kan ṭhangcho thluahmah tiah ka zumh. Ziah kan ti ahcun mah ka Indianapolis Laimi kan tammi bantukin luanciami zong kha minung tampi zong kha an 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 kar an kar bantukin fimthiamnak zong a kar. Cun bawmkhamnak kan herhmi zong kha a kar. Amy chimmi bantuk khan appointment lei zong siseh Laimi khoika khoika hmun paohpaoh ah Laimi nih rian an ṭuan dih. An ṭuan dih caah khatalei kan kal zong nu le pa nu le pa zong zong a ṭha khunmi cu nu le pa zong cu ho zong an thiam lo caah khatalei an kal paohpaoh ah kanmah kan Laimi te an um. Zeihmanh lungrethei loin kanmah kan Laimi nih an bawmh kho hna. Cu lawng cu si lo i fimnak thiamnak caah mah ka ummi kan u le kan kan u le pawl khi atu fimthiammi tampi an um. An um caah khan knowledge pawl khi tampi kan hal khawh hna. Kan hal khawh hna caah kan Laimi mino ca zong hi a ṭha tuk tiah ka ruah. Ziah ti kan ti ahcun a dang state ah khan cun kan kan um sual ahcun u kan u le hna khi fimthiammi tampi an um ko lai. Sihmanhsehlaw kanmah le lanh kan duhnak cio, kanmah le kan question a phih kho zong khi tlawmte an um lai. Sihmanhsehlaw mah Indianapolis ah cun mifim tampi an um, kan unau tampi kan ngei caah khan resource ka ti maw bihal khi kanmah duhnak te khan kan hal khawhmi hna minung kha an tam. Mah cun Indianapolis a ṭha bik ko tiah kan Laimi caah cun ka ti. Si si nan van chimmi kha ṭha tuk i sihmanhsehlaw nan van chimmi kha mino le ping fimcawnnak lei kap deuh ah khan nan van chim. Cuti si ahcun van peh ṭhan ko usih le ti. US ram ah state 50 um i hi US ram chungah hin zei state te hi dah fimcawnnak lei in siseh innchungkhar tuntuk khuasaknak ah siseh zei state te hi dah a ṭha cem ko hnga tiah nan ruah? Keimah ka ruah ning ahcun Indiana hi a ṭha bik ko tiah ka ruah ṭhan. Zeiruang kan ti si ahcun Indiana, Indiana khua cu US khuachung ah manufacturing rianṭuannak kan nu le kan pa Mirang holh a thiam lomi a thiam lomi nih ṭuan khawhnak rian tampi umnak khua hi si i zeitluk Laimi kan tam zongah khin rian khi hmuh khawh pek hmuh khawh peng khawhnak ding hmun si ti khin ka hmuh i cun cu lei ah Indiana ah cun Lai dawr zong tampi kan ngei i cun chimcia bantukin kan kalnak paoh ah interpreter te hna kan ngei caah khin har tuk in kan khua kan sa lem lo. Cun mah hlei ah inn man te hna hi siseh state dang he tahchun ahcun Indiana cu inn man zong a deng ca khin Laimi kan kan sining ahcun Indianapolis hi a ṭha bik ko tiah ka ruah. CAM nih chimmi bantuk khan Indiana hi a ṭha a ṭha a ṭha ṭhiamṭhiam ko. Tungtu khuasaknak chungkhar caah hin cun inn man inn man zong hna kha fawi tuk. Cu bantukin rian hi Indiana cun khi a dih ti khi um bal lo. Ziah kan ti ahcun Indiana cu international business in number one si bantukin rian khi a um peng. Khatalei khatalei rian a um peng. Nu le pa zong holh an thiam lo zong ah rian a um peng. Ziah kan ti cun atu agent te hna zong khi Laimi an tam tuk. An tam tuk caah khan factory factory pawl khi tam tuk a um Indiana ah hin. Factory kikip ah agent khi um caah khan Laimi atu Laimi hi agent tam tam tuk an um caah khan nu le pa holh an thiam lo zong ah agency an kan agent in rian an lut khawh. Rian an lut khawh lawng si loin rianṭuannak ah khin an herh bo te hna um tiah khan kanmah kan Laimi tein khan bawmhnak an ngah. An ngahmi bantukin kanmah mah ka i a ummi kan miphun ca siseh maw tu chungkhar ca zong hin kanmah caah a ṭhahnem tuk. Ziah kan ti a si ahcun inn man te hna zong kha a fawi a fawi ka timi bantuk khan Laidawr zong tampi a um. Bawmhnak zong tam bawmhnak khatalei khatalei zong minung khat le pakhat kan i bawm khawh. Mah caah cun ti hna hi ṭha bik ko tiah ka ruah. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Cuti si ahcun a donghnak lei ah van hal kan duhmi hna cu a hram a thak ah kan hal ngam tuk hnga lomi sihmanhsehlaw nungak tlangval nan si tikah hal awk a ṭha lomi bia pakhat te hal kan duhmi hna cu atu ah hin nungak tlangval nan ngei cang maw timi kha tawinak tein nan kan van let kho hnga maw? Kei cu ca lei hin ka lung ka pe deuh caah hin um bantuk ruahnak caan ka ngei tuk rih rua lo. Okay. Se, kei zong cu tu cu nungak ngei cu kaa tim rih lo. Sin kai ti hnu lawng khi kaa tim. Okay, se kai lawm. Se a donghnak ah hal kan duhmi hna cu nihin ni caan ah hin kan ram kan zoh tikah hin kan sifak ngai. Cucaah cun kan ram hi uknak hi van i thleng sual seh law kan ram ah hin zei hi dah kan tuah kanmah kan Laitlang te ah khin mu kanmah kan Laitlang te ah khin zei hi dah kan tuah hmasat bik ah hin a ṭha bik hnga tiah nan ruah? A si, keimah ka ruahnak cun kan kan ram hi bak a ṭha a si ahcun education mu fimthiamnak hi kan hau bik tiah ka ruah. Ziah cun kan Lairam ah khin sian ṭha taktak kan ngeih khawh si ahcun kan Lai miphun kan ram kaunak zong hi a ṭha chin tiah ka ruah. Ziah ti kan ti ahcun an chim tawnmi cun fimthiamnak lawng hi vawleicung a thleng khawh ti si bantuk khin kanmah kan Laimi kan kan mino zong siseh tu kan kan nole ca zong hin sii ṭha tak kan ngei si ahcun kan kan nole ca zong kha a ṭhancho lai si ahcun fimthiamnak an ngei ahcun kan Lai miphun a cawisangtu kan Lai miphun a ṭhattertu dirhmun in an dir lai. Mah caah cun fimthiamnak hi pakhat ah kan chiah khawh nakhnga. Pawle nih khan a vun chim ko le education cu fimthiamnak cu pakhatnak cu si ko i mah belte cu minung cu minung kan si tikah tangka chawva in nifatin kan nunnak ah tangka a herhmi kan si tikah business lei ah khin ṭhangcho khi kan herh ngai rua ti ka ruah. Atu na van chim tikah hin business lei in ṭhangcho ding kong na van chim tikah atu zong ah hin business he lak nai van timh tikah hin atu i sianginn kai nai timhmi hi business he van dih law cu khawh cun pawre zong a si ah na sianginn kaimi hi van dih law kan ram ah khin zeitete tal in khin bawmhchan le tuah ding khi a um sual sin bawmh khawh nan i timhmi nan i ruahchihmi a um maw? Hmailei caan ah kan ram nih democracy te hna ngah sual si cun mi cu kan i tinh kan i tinh bikmi cu si ko. Atu sianginn kan kainak a ruang zong cu mah ruang deuh hi si ko. I hmailei ah a herhmi paoh um sual si cun business lei ah a herhmi paoh um sual si cun keimah zong ka si khawh cawk chungin bawmh cu kai kai tim ve ko. Se hmailei ah kaa timi bantukin ka chuah khawh si ahcun kan miphun, kan ram, kan Lai miphun caah kaa timi cu pakhatnak cu education si bantukin kan kan Lairam ah sii-inn ṭha taktak hin kan ngeih khawh ahcun mah kha ka duh bik si. A pahnihnak ahcun ngandamnak ngandamnak hi a herh bik tiah ka ruah cia ti ahcun khuate lei ummi kan Lai miphun caah hrim hi a herh tiah ka ruah cia ti cun khuate lei cu ngandam an si tikah khan Hakha lei pan khi a har tuk. A har tuk caah khan keimah ka duhnak ah hin cun khuate lei ca hrim ah hin khuate pakhat ah khin clinic ni tal siizung si kho lo hmanh ah siikhan tal khi cun kan ngeih khawh ahcun a ṭha bik tiah ka ruah. Ziah ka ti ahcun ngandamnak pakhat khi kan tong tikah Hakha lei kan van panh ahcun a tlai tuk cang te hna zong kha minung kan nunnak tu si kho ma caah cun khuate pakhat ah hin siikhan pakhat tal cun kan ngeih khawh si cun mah kha ka duhmi a si i ma ka si kaa timhmi ka si ko ahcun education pakhat ah ka pahnihnak ahcun ngandamnak si le khuate khuate pawl kan ca hrimhrim ah hin khuate pakhat ah siikhan pakhat ah hin cun chiah khawh a si ahcun mah kha kaa zuammi a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Cuti si cun a donghnak ah van hal kan duhmi hna cu kan Chin miphun caah siseh, nihin ni caan ah a ram thumnak a phanmi nu le pa sinah siseh, fimnak a cawng cuahmahmi sianghleiruun caah siseh, kan Chin mipi huap in siseh, nanmah nih nan lung ummi te, nan siaherhmi te chim nan duhmi um si cun tlawmpal te tawi fiang tein nan kan forhfialnak bia ti bantuk kha maw nan kan chim kho hnga maw? Kei nih chim ka duhmi cu Laimi cu Pathian a duhmi kan si tikah thil zei thil paoh kan tuahnak kip ah Pathian nih pakhatnak a kan chiah a si ahcun Pathian nih thluak hi kan chuah peng ko lai ti khi ka zumhmi si. I kan umnak ah Laimi kan si bantukin Laimi nun zeidawh te dawtnak siseh, cun nu le pa tlaihchannak siseh, mah bantuk hi philh lo tein i ken i ken ken khi i zuam peng hna usih law ramdang ummi kan si tikah ramdang nunzia dawh a ṭha lo khi cawng loin ramdang nih nunzia ṭha an ngeihmi tu te khi lak khawh i zuam hna usih law cun kan umnak hmun kip ah Laimi a min chiattertu si loin min ṭhattertu i zuam peng ko hna usih ti ka chim duhmi a si. A si. Kei kanmah Laimi phun cu Khrihfami kan si bantuk ah khan a pakhatnak ah Pathian hi number one ah chia hna usih. Cun a pahnihnak ah Laimi kan sinak, kan Laimi kan kan nunchanh hnawhnak hi philh hlah usih. Kan nunphung le kan ziaza hin kan Laimi sinak hi langhter usih law miphun ramdang ah ummi kan si caah khan kanmah nih ramdang nunzia a ṭhami kan cawngmi bantuk ah khin ramdang mi hna nih kanmah Laimi kan nunzia a ṭha dawh hi an lak khawh ve hna caah kanmah Laimi kanmah le pumpak cio hin langhter i zuam usih tiah ka duh. Cu lawng cu si loin kan no le kan mino caah fimnak a kawlmi caah fimnak kan kawlnak caah kan kawlnak ah hin kanmah kan Laimi nu le pa cu fimthiamnak pakhat a ngeimi kan si lo caah khan kanmah le kan umnak hmunkip ah teimakmi kan fimthiamnak kan kawlnak ah hin Pathian hi pakhatnak chia usih law Pathian nih kan fimthiamnak kan kawlnak hin amah nih kan pek hrimhrim lai tiah ka zumh. Kanmah le kan sianginn kainak cio hin kanmah le kan ti khawh cawk i zuam hna usih law kan miphun kan ram caah mino ṭha si khawh in i zuam hna usih. Si, atu bantuk in lungsau tein caanṭha biaruahnak caanṭha nan kan pek caah khan lunglawmhnak tampi kan nei i hmailei nan i zuamnak cungah Pathian nih hlawhtlinnak in pe ko hna seh. Lunglawmhnak tampi kan nei. Tuk ve. Tuk ve.